Andhra so taklai je bwthai thailiya, bagano taklai ekta kisu na wngkha hinwi Kokborok bai hwnkha ta, bagan me kuch ho gaya, Andhra ni Shillong ni Andhra bo tei sokphailiya, rotani wngliya. Hwnkhe Tripura ni Andhra so tei wngliya, tabuk khai Delhi ni poddo bubar no phuti sinai Purbo Tripura. Mo hwnkhe alliance, mo hwnkhe totally BJP no undeclared BJP borok. Ni symbol tamo BJP. Hwnkhe nwng Tipra Motha tabuk norok Tipra Motha agreement khai phano yakung yak khai kaphai khe bo tei Tipra Motha o kwrwi kha tabuk proman wngsukha, tabuk khai norok jai Tipra Motha rok movement bo khai manliya, khaina bo nangliya, kha bo khai manliya, plus norok ta vote bo rina nangliya, norok so taklai je bwthai thailiya, bagano taklai ekta kisu na wngkha hinwi Kokborok bai hwnkha ta, bagan me kuch ho gaya, Andhra ni Shillong ni Andhra bo tei sokphailiya, rotani wngliya, hwnkhe Tripura ni Andhra so tei wngliya, tabuk khai Delhi ni poddo bubar no phuti sinai Purbo Tripura. Alliance kok sai tong. Alliance kok bang no sai kablo sarai sai kano Tripura no. Alliance mane thangwi thangnai nirbachon o 19 NC bai Brishaketu bwchalai kha. Hai se dabai bwchai da borok. 1 lakh maya phang dunta bwcha kha bwle. Ga bo khe alliance tong. Hai pho bo montri sobha yakalai. Mo hwnkhe alliance, mo hwnkhe totally BJP no undeclared BJP borok pai. Tao Tiprasa rok ba Congress wngphuru bo bini bibi no Pragya Devi no vote rikha, tao BJP pho rithun ani ta apni tong. Hojin de bro INPT register no mwthang nana bagwi ekta register gwnang khai tei jakhan thabo kok sai man ble. Ha? Eke abo thwng nana ba ang ta Purbo Tripura bwsa phano nwng ano vote riya phano dukho kwrwi. Hai de sri. Chetona gwnang khai to sabo bo joto bo joto chwng si borok sama khe abo ya. Ang nani kha Tiprasa ro hingsa bai hingsa kuplung. Bo hwnai tamo Horidon bo hai khe bono da ang kusuk tikha bono sujuk mankhai kas kapiknai atwi mangsa tongo. Ang nwng bai tisajakna bo nangya. Ani khaida ang khainai. Chini INPT ni ideology ang sa sao, jekunu channel bo. INPT ni ideology kai, abo ideology kai chwng social justice, orthat Bharat bai hamani pore Tripura tumung Bangladesh ni masa o Tripura ha chini ha chwng sason khakhum le. Chini mukhyamantri wngkhamun, chini MLA songkha kwbang khamun. Hingke abo ni proman to tong. Joto proman tongo. Sir, hwnkhe tei kisa kwcharo swngna muchungma khe mo hai. Phiya ba obo hai khe tini borom gwnangjwk Patal Kanya agi o go back Bangladesh ba bosta kanwi Jantar Mantar Delhi o thangwi bo andolon khaikha. Aboni yagulo BJP thangmani yagulo tini Tipra Motha Party ya, Congress Party, kwbangma bono hinmani rok bo nukha. Tini BJP bai tangwi alliance khai dophani bagwi dophano phalwi rikha, vote boycott khlaikha. Phiya ba tini haino hai je Tipra Motha rok bo tabuk o BJP wng thangkha hwnkhe tabuk je o Patal borom gwnang Patal Kanya bai tini Tipra Motha le bwswk jora hakchal mani kwlai abo. Kichu phelai ma kwrwi. O hakoro haphoro hapaikha. Kumir hakoro mera bwsano twnwi phaikha, teisa twnwi phaikha ta siyal kai belai twnwi phainai. Siyal masta twnwi phaikha. Aswk se bwle Patal Kanya phiya ba aboni simani. Obo sorgo moito patal srishti khlainai Ishwar kubui tongkhai bichar khlaithun. Borokni bichar tangthun, bojoroni mokol bai nukma bai. Patal Kanya kunu dino BJP thana tongmaya. Patal Kanya jokhon 16 tarik December 2021 nongo somboto 22 wngano, 22 wngana. 22 wngano. Jokhon oro Khumulwngo gotona wngphuru ang nije chakhush tongo. A somoyo gari bokhok ka sabo, gari bokhor ka sabo, aro program khai ka sabo, Tipra Motha leader rok. Aboni bisingni borok ano joto sabai khe je gotona o sola poramorso khlai phuru tongma pho saka. Aphuru Pradyut thangwi tam saka, Pradyut thang saka, gari koita bokhokjakmani ang 4.5 lokho, 4.5 lokho jitna hai hum de dega. Phiya ba tini no pailai sidi Motha tei tini je TPF joto ani nangni borok, tei omai tangni borok sai phaikha. Tak bo recording a dini joto jara video recording tikhlai nai di. Chwng kubui bai jotino jokhon lama sal thangano, nwng Jisu phano gyan tong, nini no gyan, nini atta kaham tongmani, jotono kharwi tlang thangmani, Ishwarno soi tlangnai, jalni soite soi tlangnai. Sotto jokhon nini no dongso phuru, sottono lupta khali. Jekhane sotto kwrwi hwnkhe nwng Jisu phano Kali montro, Jisu phano Mahadev tontro, Jisu phano Jisu no hwnwi suriwi tongo, Jisu phano nwng kaisa kwbang pastor ang bishop ni kung koso koso khe thangwi tongni, nini thani atta se kwrwi hwnkhe Ishwar khe atta, Ishwar atta khe sotto bai tano. Sotto bini aro jokhon kharthangano, phiya ba jokhon sotto o jokhon phaisok paino tatal hoite, Ishwarni atta nini aro sotto atta phaisok paisinai. Jokhon tatalni atta phaisok paino, mwnak andaro thangsa thai, borok haya bahai kwrwng thai. Patal Koina bo isa khai BJP ma phaimaya. Patal Koina bo khain thangmo thiyasa. Patal Koina no tini bo se swkang, puila swkang, O Madhobadi kokjak phuru, jesa phuru Patal Kanya sa phuru, tabuk PP model wngnai tong ble. Chini Pradyot ji bai Patal Kanya borok kas kalai ula phuru. Sese mese election o bwsa phuru la ye ADC o. Bono simna bai bono rina saka. Ang pore tabuk je Animesh MLA bwsamani. Bo MLA no bwsana tongkha khe bo aphuru bwsai tongma khamo. Puila swkang asra halahal ek, tamna khe Champahar halahal da Kulai. Kulai Champa. Kulai Champahar o seat no Patal Kanya song rikha. Ang kangbo semano. Rimani seseme tangkha. Tei se jotto o jaga no chini Pradyot ji candidate rikhi baikha. Patal Kanya raja ni photo ri, tamo khe police o thangwi bo borok swi rikha, hwnkhe khulokma rokno nukya deba. Hwnkhe borokno bwswk khe thwngkha bo. Tini hoito bo Rajparibar ni rang tongo, jesa tongni Patal Kanya je thwngdi thwngkha. O kokno ang swkaino bo Patal Kanya kaijak sidi. Tubui ma khe kai saklai kalai phaidang. Ani bwrwi no bo ma gosiri sinai tei bui bo jonogon naikha ba. Ang khe kaijakna bai sai tongma hai ba. Patal Kanya kani kok khnanai borok. Bo jodi bo himwi tongo bo bo. Cholti roho hwnwi a gan, sini gan hai. Jindigi mein cholte raho. Bo go back hwnkhe bo ang bono atitar himani bo sabla bini chera no kok bwthana se sao. Ang saka Bangladesh go back, nwng Bangladesh ni Assam ni kok bai nwng sai tongo ro. O Bangladesh ni borok se no sasong bai tong phaio. Ha? Ahai phano tini Patal Kanya somoi tang police romwi maya. Kok kubui borok sai man ble. Bangla hani borok phaijak. Hingke Patal Kanya tini BJP baidong tha, tangwi baidong sari khradi. Aphuru saka anchalik party kebo ma tongliya. Kata Patal Kanya tang phaisinai sari. Nogo potno sanja hingkai hadul khitari binogo. Boi sai tangka Patal Kanya dalan tisai Robindro sini ani kumui Robindro khai sai tangka Patal Kanya dalan tangma tin tala pas tala abro kasa tangma thangnai ini bwrwi tongkha bo. Kento Patal Kanya ang thangwi nok kubui kubui nainai kha. Nainai male tam tangka mohor kami o hapung saka o bini tin no ang gusi ripa pai mankho tak phano. Tin bai half dalan 5 inchi khlaijak tola paka. Thunani chuki 10,000 taka damni chuki kwrwi. Chair khungni kwtno kwrwi. Abo bono beng ama kok ya. Bini nogo asuknani o plastic ni lamthai kwrwi ya, abo sing kanwi tongo. Ang duibar thangkha bini nogo, gotona man pore. Aphuru bono mwrwlai ma tongo bon korimi rok. Hingke buino Patal Kanya ta hamjak. Ha, Patal Kanya ang hamjakma ekta karon tongo, Patal Kanya sahos gwnang bwrwi. Tiprasa ni Tiprajwk bising bo hai dynamic leader sahos gwnang tei kebo kwrwi. Bo North East no bo leadership man thangma si ble. All India si man tongkha bo. Bono Punjabi rok nini tabuk koro bwsa hamjak tongmai ma se man. Hingke bobo tabuk jokhon BJP thangkha khe bobo, bono bo aphuru ang teksa khalok ni bo kento bo bini bo khalokna moton liya. Tongna jaga kwrwi kha bini. Bo tongnai bo tabuk. Bo tongnai sadi. Para bo sanja phaikhe nwng tin khitare jago. Sikere. Hingke bono je mandi khlaikha. Ijra bo hwnkha, banji bo hwnkha, hombok bo hwnkha. Ha? Bo kaijak liya hwnwi bono ijra hwnkha bwla mane gurman bo hwnbaikha, potre bo hwnbaikha, tei bwswk hina tongkhu bono bo. Patal Kanya rakshas bo hwnkha tabuk soyong. Anthony tabuk no nok khnari mabla, tabuk khnana ja khnari no tisanai no bwswk tikha saliya. Tongla thani. Tam saka ro norok omo nang khna ro kisa. Kubui no tlai se mai ang ongkhornai. Patal no twi chwng tongkha khe chini dopha koma nang so. Do. Aro tam saka nade Pradyot ji tam. Belai hambai norok omo hai khe o jora o phaima bagwi. O burning issue. Chini Tiprasa rok khe tabuk intellectual wngwi manya ba susigwi tongwi manya. Degree gwnang phano, jesa master degree khai tong phano, professor khai phano, doctor khai phano, ukil khai phano. Self rwngthani khe joto fit, kintu kubui dopha ni thani o rwngmano phwrwngna bagwi sana bagwi kebo naiya. Obo chini thani kaisa tamoni gap wngwi tongkha. Chwng chini samaj no bahai khe poripokko babe susikito rajnoitik tei samajik orthonoitik ni bahai khe dharabahik bonchona wngkha ba bonchito wngkha ba chwng keple kha ba seplejak kha ba segwi najak kha, abono twi chini borok kaisa phano rigwi uansugwi yapri sena bagwi lama phunuknai kwrwi. Hwnkhe tabuk political khaina tamo khlaikha Tiprasa rokno o butua sujukna uaino dalai dal khlaiwi chakri kaisa bai jesa kaisa bai khai khlaimang khlaimang chwng Bharat bai hamai yagulo tini sujra wngkha tabuk luku naikhri chwng sana tamo 18 tomo hwno Bangla bai khai 18 Indian parliamentary election tabuk wngnani bagwi abo khana ki soni ba bwskango within very short day thangnai 2019 o kai 15 tarik March o no saklaijago. Hingkai seven phase kai wngkha. Ang thani mo toithorok joto tongbaio. Seven phase kai wngkha. Hingke Tripura khai first phase o ba second phase o no kwlai kwlaio. Hingke ang kha khaio tabuk je BJP Tripura ang kha BJP, IPFT tai Tipra Motha borok alliance hinwi bo sao, tei baksa baksa Tipra Mothani borok rok leader rok sao, jemon MLA Ranjit Debbarma no sama khna kha ang, chwng BJP bai kuno alliance kwrwi sao. Ang kaisa bini talk show nukha. Bo sao, chwng BJP bai kuno alliance kwrwi, chwng central ni BJP bai se alliance hinwi bo sao. Hingkai tai 6 mas ni bagwi bohni borok ni bisingo kok sao. Hingkai teisa internal borok ni agreement bo, accord bo, tei 14-15 pata gwnang rok bo hwnwi tabuk sikla rok, flag rok twlaiwi Tipra Motha rok kami kami o teisa latha kotor kotor twlang laiwi prochar khai tongo hwnwi ano kwbangma charidigi borok rok je thangjaknai parani borok ano phone khai saka kwbangma yang anchor rok ni tako sodor rok ni kwbangma jaga ni. Hingke ang saka borok thangkai thangtun latha da twlang thang seng da twlang da twlang norok tam kina tongba. Ang borok je advice khlai khe norok siring siring ao ini simi tongdi tei tam tongba. Tamni hingke chwng sai mano, samung kaham ni khe bwthai kaham manai, samung hamya khe bwthai hamya manai. Swrapsa ni bagwi tongthok chathok khe tongthorwi mano, rwcharwi mwsarwi. Phiya ba asol permanent solution ni bagwi nwng uansuk uansukjak kwrwi, uajak sujak kwrwi hwnkhe tangnai ba. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani tei chwng abono kwbangma saka hwnkhe no tangwi rajano somalochona khlaio, tangwi mothana khlaio, karon Tipra Motha khe emon ekta party achaikha, je party wngkha, omo wngkha rajtontro bai gwdaljak party omo. English bai khe abono hwno fascist, fascist, fascistbad, orthat sairochari, kebo kok ma saiya. Iya khe nok bokhok nai, rubber bagan sor nok sogwi nai, tokhrup khinai, bwthar khinai. E culture. Ga bo culture ek somoy sok khlaimani, chalo khaimani Dosoroth Deb. Dosoroth Deb bo omo haino ohongkar. Keboni kok khnaya. Bono hamya sakang khe no kwthangni hako pokio. Ang tini o media no bisi sai tongo. Sototo jasai khlai nai di kubui da. Abo bwchwtwi chal tongkha. Jotodin CPM khomota tongkha Tiprasa rok kami kami o ma khe bwtharjak kha. Abono ang tini koyo. CPM ni leaders Tiprasa no ang hamya saya tabuk khainai rokno. Norok bo poribortonshil wngdi. Norok 35 bosor CPM Tripura sason khlai, Congress 30 bosor. Tabuk BJP 5 bosor, tabuk khe 6 bosor. O Tripura o sason khaimani, omo ki Songbidan bai kwrwngjak, omo ki kerong bai kwrwngjak, chini borok abo saimanya. Ang thai tasingo saka tabuk nung sai khna nung. Tripura o je, jebabe chini bororok rajniti khlai tongkha, abo wngkha tam sasanani abo mon gora rajniti wngma hai. Chwng chini bororok bwswk bar MLA chakha, bwswk MP chakha, kintu kaisa pa parliament o kok kaham sainai kwrwi. Chini chwng saimano Kirit Bikram, chini sorgiyo Kirit Bikram bo bwswk chalangkha, bo chalangkha 11.5 bosor three terms o MP chalangkha bo. Bo year you nang sai wano. Ang toitho bikrik se nongo sai tongo, oro prorochona bagwi sai tongo, thokok na nai ang nono. Maharaj Kirit Bikram in parliament three terms o 1967, 1967 to 1971, 5 years. Taisa 1977 to 1980, aphuru kai 4 bosor. Aboni pore 89, 91, 2.5 bosor. Total bwswk wngkha 11.5 bosor bo MP khlaikha. Ahai phano bo Tiprasani bagwi o Tripura o je Bangla hani phaiwi chwng omo hai khe minority wngkha chini hao. Oboro twi kaisa phano sana bo kwrwi, bongthar toitho document bo kwrwi. Bo tong phano abono kaham khe uansukgo babi borok sana motom bongthani abo hai kwrwi. Ang pore phaidi. Chini Rajmata Bibhu Devi bo bwswk chakha 91 se 96, 5 years. Bo bo kaisa phano dophani bagwi parliament o thangwi je ani Tripura o je refugee phaima abono twi kaisa bo kok sanai kwrwi. Dosoroth Deb 1952 simi 57, 1957 simi 1962, 1962 67, 15 bosor MP khlaikha Tiprasa bagwi kaisa phano je Tripura problem tei kaisa bo parliament o sama kwrwi. Obo khlainai tei Bajobon Reang, Bajobon Reang ba 1984 se 89, 1996 se 98, 1998 se 99, 2004 simi 2009, 2009 se 2014 jora bo orthat bo 21 bosor MP chakha Bajobon Reang. Kintu 21 bosor bo cha phano o Tripura ni bagwi bo Tiprasa je problem mani je main problem bo parliament o saya. 21 bosor MP khlaiwi Tiprasa ni nirbachon khlaimani bata quarter manwi aram khlai enjoy khlai Delhi o tongwi Bwsa bwtwi nwng si kije mise borok khlai mankha aswkno. Bini bwsa bwtwi kwthang tongo khna tong. Ang pore phaikha chini borom gwnang Jiten Chaudhary 2014 si 19. Bo aphuru kisa misa saka, bono ang zero hinya, bo khe tamne railway ni bagwi kaham na bagwi chwngse dabi khlaio. Chini tai tei unnayon khaina bagwi Tripura borok borok saka. Kaham kok khe Tiprasa ni je main problem. Je Bangla hani borok phai chwng tabuk sason khai tong o kokthai bo sarakya. Tele sabo leader tei tabuk tamni leader. Phaidi Reboti Tripura. Hwnkhe Reboti Tripura bo sakha 19 simi 24 jora BJP ni. Bo kintu Reboti Tripura tini tangwi bo ticket bo maya wngna kok bo kokno. Bo jokhon kaisa Darlong community twiwi jokhon khupuru bo saka bole Tripura itihas hwnwi Arjun Munda ji bo aphuru saka. Tripura chini age history tongmani hwnwi bo parliament bwsai saka. Ting khai bo saka. A kogono ang sai mankha Reboti takhuk tai agami le tin ticket maya mane ani kok okhore okhore nangkha. Ang abo kisu media o saka. Reboti takhuk bo agami a kutung kutung ang saka. Bo je kok sama bai. Wanjwi rok kha susi sidro ni Bangla hino sut sidro. Susi lamsik borok jodi no nini Tiprasa ni bet kaham tudi national level tlang ha kano obono tola tiklai sinai sinai. Abo khe boni kaisa kotor. Hingkai tabuk chwng nukha Bijoy Rangkhol dirgo rajniti khlai phaikha, bono phano Purbo Tripura o borokni bobo alliance wngya saka, bo alliance wngya ang buji kha ta khai. Borok alliance wngya, asole borok BJP o surrender khlaikha. Je chini MLA Ranjit Debbarma samani bini kokno ta uansugwi sai mankha ta. Alliance khai wngkhai to nini bo sorto tongnai, ani sorto tongnai twi bole. Hingkhe boni sorto kwrwi kha. Tani borok surrender khlaikha. Bai khe surrender hwnmale ani je bujimo ta, jonogono buji naithun. Tini borok montri hamani bo der montri rijak kha. Bui sama mote ta khai, a jaga o Biplab Deb no phone khai phuru khna kha, je Biswaketu, "Biplab da, amar keno ada montri dilen?" Aphuru Biplab tam saka, abo viral no bo nuk khna. Aphuru to, "Tumi sob Congress ya BJP kore elong na, vote ya korong na, erpor tomar dekmu," sir gasa paikha. Tar mane no joto BJP thabai siri. Hingkhe tabuk Tiprasa rok, Tipra Motha ni aswk register manjak, Tripura state recognize wng khepe candidate kwrwi kha bolte no, a Motha ni kun dam da tongsi, value tongsi kwrwi kha. Duita seat tai bwsano kwrwi kha borok. Hingkhe alliance party hinliya hwnmani abo bo kok samani je abo ang buji mankha borok alliance party hinliya hwnmani thino borok BJP o aste aste steering guriwi borok U-turn khlaiwi borok aste aste thang tongkha. Hingkhe Tiprasa no election ni pore jodi ni BJP phaikhe tam sasinai, chwng Tiprasa rok joto ta BJP mangsinai, BJP khe tam mono tongba, chini odhikar mankhai thik wnglai jawnai. Karon a kokno ang bo sai phio. Ang se Delhi o nije o salsa phuru ang sai phikha, joto din sal tal nokha tukri twima teisa nobar hayung India government, BJP government, BJP tongsak, ang Tiprasa no BJP khaina bagwi kuno apotti kwrwi so. Phiyaba ang Tiprasa ni odhikar surokshit wngna nangnai. Nono suda ang BJP election phaikha khe simi tongo tok. Ha, hum karega, aisa karunga, aisa karke dikhaunga, aisa milaunga, milayega, milega. Abo bai bis, abo khai wnglak. Sir, tei kaisa abono salaite salaite swngna muchungmani kok nwng jokhon saka Tipra Motha rok selenda, alliance wngya, selenda ni bisingtwi Borokno BJP alliance wngya songkhe tabuk. Hingkhe abono swngna muchungmani kok tabuk, bubagra to sajak je 6 month. 6 month jora naisingdi aboni yagulo hwnkhe, bo bahai wngno je ning to toitho khlainai kwrwng ba abono, lukurokno sai khwnai 6 mas ni pore o bo bahai wngnai. Phiyaba chwng nugwi mankha 1948, 1988 rogo je agreement khlaimani tabuk jora fulfill khlaijakya. Tini o 6 month bai aswk bisi kudukma romwi se tini obono fulfill khlaijakya hwnkhe o 6 month bai, ki o je sanmani triparty je agreement abo ki successful wngnai de na abo tamoni bagwi tini agreement khai BJP ni wngwi tini BJP bai, tini chongmari batainani bagwi alliance wngwi je, borom gwnangjwk ya khe ba Rajkumari Kriti Singh Debbarma tini obo hai wngna nangkha, nwngle obono twi lukurokno bo bai khe srai srai sana muchung. Kherari. Bongni accord o ani kaisa sangatik betha bedna hinwi wansukgo hai. Hridoye betha bedna hinwi rwchaplaima hai. Bongni accord o bongni je issue tissue to rajnoitik history, rights, land rights, tamo, economic development, Amo hai rikha bwle pas soita no. Phiya ba political rights bo rikha. Aboni bisingo tei kaisa khub wonderful. Bo tak 6 mas, 6 mas samani borokni abo to, borokni abo bukhuk mukhosto salaima si. O accord o jodi no 6 mas swijak phunuk rwma hwnkhe, ang sao Rajbari o ano norok khunta kaiya khe tonang khwna phasi chaphaino. Jonogon ang sao. Tumung jodi no bongni accord o Bangla bai bo pori anorot copy tongo, English bai tongo, tei Hindi bai bo, Kokborok Roman bai bo tongo le, English bai tongo. O tinta copy upor nima oro kunu 6 month hinwi kunu nikuma time table, bounded time table kwrwi. Hinkhe no nwng haino alliance sobdo rwkha, borok alliance khaiya samani je chini MLA Ranjit Babu, bo nijino bini YouTube ro norok nukha saimaya bo sao chwng BJP kunu alliance wngya. Bina kok tini hare hare sotto wngkha. Alliance kwrwi bwle norok sao ta Tipra Motha bai khe alliance kha ba. Alliance kano saono. Thangnai IPFT rok thangnai Lok Sabha 19 o borok Bidhan Sabha thansa khe borok kendro, kobo montri sabha khlaikha. N Jabar Kumar Jamatia duijon montri. Borok kendro phiya Lok Sabha o khai Purbo Tripura khai NC Debbarma bwsakha, Poschim Tripura khai Biswaketu tabuk je montri, half montri bwsakha, abo to ani kok ya bwle. O kubui satire naisle tongkhai to khaina kichu kwrwi. Joli tongkhai khaina kichu kwrwi, mo to kubui kok sao ang. Muitu kharima kok se. Hinkhe tabuk alliance ma kok khai to, alliance no sobdo hwnkhe tini Kirti Singh je chini Rajparibar ni Rajkumari phangkha ba chini wngkha phangkha, bo tini oro ticket manwi buto bwsa phaimantwi ani abo twi kunu akhep bo kwrwi, akros bo kwrwi. Phiya bo oro satai khe swksi. Bo aswk bosalo Tiprasani nokthaio bo thangnai kha sadi. Tiprasani problem twi tamo bo mathe moidano gorom khe sama tong sadi. Chanang jora khai bwlani tabuk bong poribar borok phaisina aswk le. Tei bad baki jora khe parliament o MP wngmani upojukto kwrwi. Ang norokno media bisi sanai. Purbo Tripura o SC joto candidate twiwi norok joto Tiprasa media rok Tiprasani problem bahai khe solve nai bwtwi nai kaisa norok abo hai khe kaisa norok agi Kurukhetro khlai maino kaisa Purbo Tripura ST rokni joto candidate ni dol tulun twiwi kaisa omo hai khe khlai di, program khlai di. Aphuru Kirti Singh no norok Kokborok proshno khlai di. Kok bujikhai, bo Kokborok se maya nwng Tiprasa tamo sabo dano sai manai. Tiprasa rok khe Hindi kwrwng mama, English kwrwng mama. Ano bo khai di. Ang bwsakha hwnkhe, dologoto bhabe jodi ang bwsakha khe NPT hwnkhe ano bo khai di. Hwnkhe sir, tei kaisa, ang je thamani oro Tipra Mothani kunu candidate kwrwi. Tipra Mothani oro kunu candidate kwrwi, alliance bo kwrwi, borok sarikha automatic tabuk oghushito Tipra Motha rok, abo bagwino borok se ang bariya bal khai khaitowino RSS ni indon bai borok tei Tipra Motha movement khai malaya khe bo twi phikha, norok abo sisiya go. Tipra Motha kwswrwi kha tabuk Tripura o. Tabuk borok joto BJP. Borok tabuk Kirti Devi bo BJP bwsakha, borok joto BJP vote marsi. Tar mane BJP. Sido, sido mai nwng rugui chakha, mai twi karai ka sogwi rwkha, nwng ta sido no masa se nwng aro borok atop sai ma tong sinai bara. Karai se nono songwi rwkha tabuk sido mairum. Nwng sido mairum khurui masa sinai. Thik omo haino tabuk bo symbol bai bwsa tamo. Bongni jeta soyong MLA sai rwkha chwng, BJP alliance khaima kwrwi, omono bo phirok nano. Bo sasa kana alliance khaima kwrwi sable BJP bai. Hwnkhe alliance khai kama obo tabuk bastob bini kok soi tong phaikha. Je Ranjit Debbarma MLA, chini takhuk Ranjit Debbarma sama bastob soi tongkha. Tamni hwnkhe tini Kirti Singh bo to tamo simolo phaikha. Tini BJP ni chini khorango bo sakabla BJP ni candidate Purbo Tripura ni sokphaikha, welcome khlaikha airport o borok kupulung. Nukha ble? YouTube channel o. Ang tak sema kai khajan tak bokhorok. Chwng Tiprasa rok wngkha bokhorok kom na bai kom. Ang bo kom. Chwng belai bokhorok kom. Karon chwng kha gi raja ni amal tongwi huk khaisawi. Kuno rokom 13 bosor ri suka ang kaino. Chamiri manani bagwi, hamjwk manani bagwi se tonglaijaknai borok ba, huk khaisai phainai rok ba. Gonotontro tamoni sai manliya, raja je khlaima twi tonglaijak kha. Amo hai tong phaimani borok ba, tabuk chwng ta phano chini rajniti thani je fair chini thani concept chini political democracy no kwrwi. Aboni bagwino chwng chini dabi dawa phano bui khna kaisa tamo kha bazar tam kha, hwnkhe mela hwnkhe maha chibuk phunugwi tong kha, chibuk phunuk kha, aro mwtwi mwtwi phunuk kha, abo yastem phan kha, chibukni khlai kha, asi mano khe kaisa pai kan tong phai kha, abo hai. Abo hai se. Side joko aise no bai, bai desa masa be buphang bolai, waphang bolai berai toni kha. Waisa che, che tambui. Hwnkhe waisa yang GB hospital garasi. Kon kokta. Yang rikha kha ase waisa manta biang twi ro, ako kisa tamno molom solom saksi baksi khai rikha bo pai khai bina bo khai ta bisa sama mokol bo abono hamchre po khunju bo hamchre po. Khikrok bokhorok sama hamsirkha, abono se nalai tongjak. Omo hai. Obo tabis tantrik homok somong sinai. Uja nahari saka khe suklai rikha khe yang khe wak rathar sa sinai swkal. Uja ta, obo hai choritro tongmani chini gara ekta tak phano se scientific je susikito Italy rogo se puila swkang world o Europe country o se puila swkang democracy chalung ble susikito wngma pore. Hwnkhe o democracy system bo baksa baksa tong se raja ni bikte bono rwkhlai rwdi. Proja si kwrwi khe raja sabeng bai hwno. Bihik si kwrwi hinkhe bwsai borok ni le bwsa purung purung tongkha ba. Chwla bo tongnai, bwrwi bo tongnai. Raja proja hai si. Nwng sai se ang raja hinwi se, Raja Debbarma hinwi ang gosana khai tongo ba, ang Somrat Debbarma, Somrat wng mano hin. Chini Tiprasa ni bondo se ma tong le. Waisa bubagra apostle king waisa no BZY Debbarma hinwi masa bumung slai tabuk khai tongkha hindi nang nongni interview satlang thanai da norok chan gari besari. Thimni norok tatal hinkai norok teisa purka juta twi phai mala. Oro arang kani waisa nong juta, juta khorokrom juta kai soita mala kandi. Tlangra bini bumung rijak apostle bubagra king YG Debbarman. Kagos pator naikhe koi sani nimo bumung tamo hwnkhe mwtwi sabla norok photo bui tubdi. Ang thani xerox copy tabuk somoi nangnai tugna ano rohor bini bumung. Yang age bini asol bumung tamo tamani khe Jugendro. Hwnkhe olo khe sese mese Joshua hwnkhe olo Joshua bai satisfy wngliya. Hwnkhe tabuk khe bo rikha bubagra rikha. Bubagra man tamo raja. King, bubagra teisa king hinwi bo rwo. Bo rijak teisa rwo bo. Hwnkhe BZYD Debbarma hwnkhe bumung korok tokha Jujaro pha, Hamtor pha, Homo poro pha, sir bumung koloma rwui. Rwi tokha aswk tokha. Hwnkhe ang bono bengai ma kok ya. Bumung gisukba kolok kolok khaidi, bo khaidi, abo bektigoto hai rwsadi. Tabuk nwng ang tabuk ang ikomo ang mo dress kan, ang mo colour chumkha. Tabuk nwng kuphur chumkha. Hai rwsadi. Jekono kaisa jang jang ruchi tong khalai di. Kintu nwng a khaima bai practical o, somajo. Chwng a manwi no proof khai phari onek kothin. Age chwng sai mano Newton goti sutro rokni kok rok, Newton ni theory rok. Bwswk kobor kobor khe bwkhnai bwkhnai dana somoi kwrwi. Hai de basari kobor hai wng thango. Hwnkhe kaisa kaisa borok rok je mansak jan jan chai tolai tongo abo ang haiya maiya. Tabo ani bondhu no bo nong nang sata talangnai podi nang time tong sadi. Ani gari bai thanglaiye, chwng thanglaiye bono bo interview twi phaidi. Nini bumung koloma wngmani ortho tamo swngwi? Ta nini naharmung tamo? Dophani bagwi nini uansukma to tong borok swngwi ta. Tangwi saka hwnkhe chini borok rok party kwtal kwtal khlaiyo. Takhai tamo salaikha 2009 ni simi khe separate state. Cancer হয়ে গেছে হার্ট, এক হাত কেটে বাঁচতে হবে এই বাসন। Hwnkhe ang saka ta, takhuk, nwng yak dokthing yak cancer ka kaisa tansai tongmano. Kokni kwrwi pha thanglai tongnai ble. Yakung kokni kwrwi pha thanglai tonglo na. Nwng abo example ka kaham kok. Ang nang saka ta, nini jodi liver cancer na kala liver cancer kata liver. Abo wngkha ta udahoron yasa. আমার liver cancer হয়েছে এখন সুইচে করে মারা যাইতে হবে। Nwng bason di ta phurkha. Ahai nang nung ya kok rwng hwnwi sama bo wngya. Bo jaga bo bono example rikhe appropriate answer ba question abo chwng wngna nango. Hwnkhe norok tak saka, ang bui baksa baksa o Kriti Singh tabuk chini Tipra Mothani candidate. Never. Ganatantro parliament o abo law o abo kunino jaga se kwrwi o kok word. Kriti Singh herself is candidate of BJP because she is to taking the symbol of BJP. Means you are the control by the BJP party. Nwng jokhon MP wng thangano nwng aro Kriti Singh oro mwtwi hinwi kono dine sajaglak. Nini symbol tamo BJP. Hwnkhe nwng Tipra Motha tabuk norok Tipra Motha agreement khai phano yakung yak khai kaphai kha bolte Tipra Motha o din sim kwrwi kha. Hwnkhe aboni kwrwi kha tabuk proman wng sukha tabuk khai norok tai Tipra Motha rok movement bo khai manliya, khaina bo nangliya, kha bo khai manliya, plus norok ta vote bo rina nangliya nong Andhra so o. Andhra so taklai je bwthai thailiya, bagan no taklai ekta kisu na wngkha hinwi Kokborok bai ta bagan me kuch sukya, Andhra ni Shillong ni Andhra bo tei sokphailiya rok wngliya, hwnkhe Tripura ni Andhra so tei wngliya tabuk khai Delhi ni poddo bubar no phuti sinai Purbo Tripura. Aswk se ble oro sabo sai tong alliance kok sai tong. Alliance kok bang nokno sai kablo sarai sai kano Tripura no. Alliance mane thangwi thangnai nirbachon o 19 o NC bai Biswaketu bwchalai kha. Hai se dabai bwchai da borok. 1 lakh pha maya phang dunta bwcha kha ble. Gabo khe alliance tong. Aiphor bo montri sobha yakalaiya ble. Hwnkhe mo hwnkhe alliance mo hwnkhe totally BJP no undeclared BJP borok paikha. Tao Tiprasa rok ba Congress wngphuru bo bini bibi no Pragya Devi no vote rikha, tao BJP pho rithun ani tamo apri tongba. Ang Horendra bro INPT register no mwthang nana bagwi ekta register gwnang khe tei jekhan thabo kok sai man ble. Ha? Hingke abo thwngnano ba ang ta Purbo Tripura bwsa phano nwng ano vote riya phano dukho kwrwi. Haide sri, chetona gwnang hingkhai to sabo bo joto bo joto chwng si borok sama khe abo ya. Ang nai kha Tiprasa rok hingsa bai hingsa kuplung. Bo hwnai tamo Horidon bo hai khe bono da ang kusuk tikhlai bono ang sujuk mankhai kas kaphinai atwi mangsa tongo. Ang nwng bai tisajakna bo nangya. Ani khaita ang khainai. Chini INPT ni ideology ang sa sao, jekunu channel bo. INPT ni ideology kai, abo ideology kai chwng social justice, orthat Bharat ba hamani pore Tripura tumung Bangladesh ni masa o Tripura ha chini ha chwng sason khakhum le, chini mukhyamantri wngkhamun, chini ni MLA songkha kwbang khamun. Hingke abo ni proman to tong. Joto proman tongo. Sir, hwnkhe tei kisa kwcharo swngna muchungma khe mohai. Phiya ba obo hai khe tini borom gwnangjwk Patal Kanya agi o go back Bangladesh ba bosta kanwi Jantar Mantar Delhi o thangwi bo andolon khaikha. Aboni yagulo BJP thangmani yagulo tini Tipra Motha Party ya, Congress Party, kwbangma bono hinmani rok bo nukha. Tini BJP bai tangwi alliance khai dophani bagwi dophano phalwi rikha, vote bo khlaikha. Phiya ba tini haino hai je Tipra Motha rok bo tabuk o BJP wng thangkha khe tabuk je o Patal borom gwnang Patal Kanya bai tini Tipra Motha le bwswk jora hakchal mani kwlai abo. Kichu phelai ma kwrwi. O hakoro haphoro hapaikha. Kumir hakoro mera bwsano tuni phaikha, teisa tuni phaikha ta siyal kai belai tuni phainai. Siyal masta tuni phaikha. Aswk se bwle Patal Kanya phiya ba aboni simani. Obo saka moito Patal srishti khlainai Isor kubui tongkhai bichar khlaithun. Borokni bichar tangthun, bojorni mokol bai nukma bai. Patal Kanya kunu dini BJP thana tongmaya. Patal Kanya jokhon 16 tarik December 2021 nongo somoto 22 wngano, 22 wngano. 22 wngano. Jokhon oro Khumulwngo gotona wngphuru ang nije chakhush tongo. A somoyo gari bokhok ka sabo, gari bokhor ka sabo, aro program khai ka sabo, Tipra Motha leader rok. Aboni bisingni borok ano joto sabai khe je gotona o sola poramorso khlailai phuru tongma phano saka. Aphuru Pradyut thangwi tam saka, Pradyut thang saka, gari koita bokhorjakmani ang 4.5 lokho, 4.5 lokho jitna hai hum de dega. Phiya ba tini no pailai sidi, Motha, tai tini je TPF, joto ani nangni borok, tei omai tangni borok sai phaikha. Tak bo recording a dini joto jara video recording tikhlai nai di. Chwng kubui bai jotino jokhon lama sal thangano, nwng Jisu phano gyan tong, nini ano gyan, nini atta kaham tongmani, jotono kharwi tlang thangmani, Ishwarno soi tlangnai, jalni soite soi tlangnai. Sotto jokhon nini ano dongso phuru, sottono lupta khari. Jekhane sotto kwrwi hwnkhe nwng Jisu phano Kali montro, Jisu phano Mahadev tontro, Jisu phano Jisu no hwnwi suriwi tongo, Jisu phano nwng kase kwbang pastor ang bishop ni kung koso koso khai thangwi tongni, nini thani atta se kwrwi hwnkhe Ishwar khe atta, Ishwar atta khe sotto bai tano. Sotto bini aro jokhon kharthangano, phiya ba jokhon sotto o jokhon phaisok phaino tatal hoite, Ishwarni atta nini aro sotto atta phaisok phaisinai. Jokhon tatalni atta phaisok phaino, mwnak andaro thangsa khe, borokno haya bahai kwrwng khe. Patal Koina bo isa khai BJP ma phaimaya. Patal Koina bo khain thangmo thiyasa. Patal Koina no tini bose swkang, puila swkang, o mato badi kokjak phuru, jesa phuru Patal Koina se aphuru, tabuk PP model wng tong ble. Chini Pradyut ji bai Patal Koina borok kaskalai ula phuru. Sese mese election o bwsa phuru la ye ADC o. Bono simna bai bono rina saka. Ang pore tabuk je Animesh MLA bwsa mani. Bo MLA no bwsa tongkha khe bo aphuru bwsai tongma khamo. Puila swkang asra halahal ek, tamna kai kol, Champahar halahal ida Kulai. Kulai Champahar. Kulai Champahar o seat no Patal Koina song rikha. Ang kaham khe saimano. Rimani seseme tangkha. Tei se joto o jaga no chini Pradyut ji candidate rikhi baikha. Patal Koina raja ni photo ri pondo tongma lokha police o thangwi bo borok swi rikha hwnkhe khulokma rok no nukya de ba. Hwnkhe borok no bwswk khe thwngkha bo. Tini hoito bo Rajparibar ni rang tongo jesa tongni Patal Koina je thwngdi thwngkha. O kokno ang swkaino bo Patal Koina kaijak sidi. Tubui ma khe kai saklai kalai phaidang. Ani bwrwi no bo ma gosiri sinai tei bui bo jonogon naikha ba. Ang khe kaijakna bai sai tongma hai de ba. Patal Koina kani kok khnanai borok. Bo jodi bo himwi tongo bo bo. Cholti roho hwnwi a gan, sini gan hai. Jindigi mein cholte raho. Bo go back hwnkhe bo ang bono atitar himani bo sabla bini se rano kok bwthana se sao. Ang saka Bangladesh go back, nwng Bangladesh ni Assam ni kok bai nwng sai tongo ro. O Bangladesh ni borok se no sasong bai tong phaio. Ha? Ahai phano tini Patal Kanya somoi tang police romwi maya. Kok kubui borok sai man ble. Bangla hani borok phaijak. Hingke Patal Kanya tini BJP baidong thang, tangwi baidong sari khradi. Aphuru saka anchalik party kebo ma tongliya. Kata Patal Kanya tang phaisinai sari. Nogo potno sanja hingkai hadul khitari binogo. Boi sai tangka Patal Kanya dalan tisai Robindro sini ani kumui Robindro khe sai tangka Patal Kanya dalan tangma tin tala pas tala abro kasa tangma thangnai ini bwrwi tongkha bo. Kento Patal Kanya ang thangwi nok kubui kubui nainai kha. Nainai male tam tangka mohor kami o hapung saka o bini tin no ang gusi ripa pai mankho tak phano. Tin bai half dalan 5 inchi khlaijak tola paka. Thunani chuki 10,000 taka damni chuki kwrwi. Chair khungni kwtang kwrwi. Abo bono benga ma kok ya. Bini nogo aswknani o plastic ni lamthai kwrwi ja, abo sing kanwi tongo. Ang duibar thangkha bini nogo, gotona man pore. Aphuru bono mwrwlai ma tongo bon korimi rok. Hingke buino Patal Kanya ta hamjak. Ha, Patal Kanya ang hamjakma ekta karon tongo, Patal Kanya sahos gwnang bwrwi. Tiprasa ni Tiprajwk bising bahai dynamic leader sahos gwnang tei kebo kwrwi. Bo North East ano bo leadership man thangma si ble. All India si man tongkha bo. Bono Punjabi rok nini tabuk koro bwsa hamjak mai ma se man. Hingke bobo tabuk jokhon BJP thangkha khe bobo bono bo aphuru ang thaisa khalok ni ba kento bo bini bo khalok nang moton liya. Tongna jaga kwrwi kha bini. Bo tongnai bo tabuk. Bo tongnai sadi. Para bo sanja phaikhe nwng tin khire jago. Sikere. Hingke bono je mandi khlai kha. Ijra bo hwnkha, banji bo hwnkha, hombok bo hwnkha. Ha? Bo kaijak liya hwnwi bono ijra hwnkha bwla mane gurman bo hwnba khe, potre bo hwnba khe, tei bwswk hina tongkhu bono bo. Patal Kanya rakshas bo hwnkha tabuk soyong. Anthony tabuk no nok khnari mabla, tabuk khnana ja khnari no tisanai no bwswk tikha saliya. Tongla thani. Tam saka aro norok omo nang khna ro kisa. Kubui no tlai se mai ang ongkhornai. Patal no twi sen doka ka chin dopha komo nang so. Do. Aro tam.